Et toi? Bah oui, je vais dans les tréfonds de l'abysse abyssal. Qu'est-ce qu'il y a dans les tréfonds Je abyssales? sais pas, un truc à grogner de malade. Ça va qu'on peut reprendre jusqu'à 110 là. Ah mais t'as pris cette vieille lampe de merde. Mais oui, elle est nulle gros. Tu vas bien la laisser au fond celle-là. Ah, tu vois? Non, Bah, tu l'as pas entendu là. non. Ah oui. Ah ouais. Eh, ça se voit il est Tu peux balèze. mettre la lumière en face par contre parce que je vois rien du tout. Ah, il y a un mur invisible. Oh non. Eh, laisse-moi inhaler aussi frère. Réserve d'oxygène insuffisante, sympa mec.